الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى وكان على محجة ما وكما كان حرها أن اللهم صل وسلم وزد وبارك علي وكرم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وعن عز قائل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتق الله ورسوله فقد فاز فوزا المؤمنين اما بعد فان سوق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثتها وكل محدثه في دين الله بالعهد Cintaan dan kesayangan kita kepada sesuatu amatlah bergantung dengan pengenalan sesuatu tersebut. Sangat bergantung dengan seberapa paham dan mengerti kita tentang pihak tersebut maka tidaklah kita mendapatkan kecintaan yang utuh bergetarnya hati kita tunduknya jiwa kita dan membaca Quran membaca firman-firman Allah bahkan mendengarkan sekedar nama Allah saja, kecuali kita paham dan mengerti bagaimana makna dibalik semua nama-nama yang Allah sendiri jelaskan di dalam Quran dari banyaknya nama yang Allah sebut ke dalam Quran ada satu nama yang menjadikan beliau memilih salah satu ayat di dalam surah Al-Baqarah menjadi ayat paling agung dalam Quran satu ketika sahabat mulia Qari para sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala yang kelak akan mengimami para sahabat di zaman kekhalifahan Umar bin Khattab Allah ta'ala pada saat salat tarawih sosok yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyuruh beliau membaca quran dengan indah sampai satu pada Pada saat itu Ubay bin Ka'b tidak tahu bahwa Nabi sedang mendengarkan bacaan Qur'annya pada satu malam apa-apa yang diberikan dari suara indahnya Nabi Daud apa jawab Ubay bin Ka'ab? Ya Rasulullah Maka aku akan baguskan lagi Ya Rasulullah makanya mustahil sedikit bacaan Qur'annya Oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maka dengan adabnya seorang murid kepada gurunya Lihat Dari Allah Yang bertanya adalah orang yang tahu tentang kebenaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tahu bahwa, bahwa Ubay tahu jawabannya maka Nabi kembali bertanya, Ya la ila illa wal al-hayu al-qayyum. Al-hayu al-qayyum. Usa kata di dalam surah yang lainnya. Dan tiga ayat ini yang hanya berisikan al-hayu al-qayyum. Dalam satu majlis Nabi SAW pernah mendengarkan seorang laki-laki yang berdoa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka hamd La ilaha illa ant. Badi'us samawati wal ardh. Ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hayu, ya Qayyum. Kata Anas, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan selepas orang ini berdoa dengan doa demikian, "Billadhi nafsu Muhammad bi yadihi." "Laqad sa'ala an al shay'in alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza sa'ala bihi a'tha." Demi Allah, demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya. Dia telah menyebutkan dengan nama-nama Allah. Yang bila Allah dipanggil dengan nama tersebut Allah akan mendengar dan meresponnya. Dan bila Allah diminta dengan nama tersebut maka akan diijabah seluruh permintaannya. Karena ada kosa kata al-hayy al-qayyum. Kosa kata al-hayy secara sendiri terpisah hanya disebutkan lima kali. Adapun al-qayyum hanya tiga kali. Di dalam Al-Quran al-hayy bermakna yang maha hidup dan menghidupkan dirinya hidup sebelum segala hal hidup dan akan tetap hidup tatkala segala hal tidaklah hidup Allah taala mengatakan kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika jalali wal ikram segala sesuatu akan fana meskipun ada beberapa makhluk yang disebutkan oleh al, al Imam, -imam Syuuti dalam bait syairnya yang tidak akan fana atas izin Allah

Adalah ruh yang ketujuh adalah lauh yang kedelapan adalah pena yang ketujuh lauh maksudnya lauhul mahfuz yang kedelapan adalah al-qalam gunakan zikir seperti ulama Syekhul Islam Ibn Qayyim ya qayyim ya rahmatika astaghfir salih sya'ni wa la takilni dan sesuatu dikatakan hidup bila dia beraktivitas Bila dia bergerak Bila dia berkehendak Ini adalah mengenal yang tak akan mati Itu kepercayaan Bahwa ada Tuhan Tetapi Tuhan tidak bisa memiliki kehendak apapun Kita bekerja Sebagaimana kita The fastest growing religion Atau agama Paling cepat pertumbuhannya Nomor Satu Yang terafiliasi dengan agama tertentu Artinya, bila dikatakan agnostik sebagai sebuah agama, maka agama yang paling tinggi pertumbuhannya di abad ke-21 adalah agnostik. Jadi banyak orang perbandingan secara persentase pertumbuhan, bukan secara jumlah. Agama Islam, Alhamdulillah, salah satu seorang yang mencalonkan diri sebagai wali kota New York adalah seorang yang juga Muslim, Islam, bukan ke Buddha, bukan ke Yahudi tapi mereka terafiliasi kepada nons orang yang tidak terafiliasi kepada nah seperti kontraktor bangunan yang kalau sudah rumah jadi ditinggalkan tidak diurusi tidak dirawat tidak di maintenance padahal Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan sendiri dalam Al-Qur'an kullu yawmin huwa fi syan setiap hari dirinya berada dalam kesibukan setiap hari dirinya berada dalam keputusan-keputusan Dan setiap hari dirinya berada dilakukan di abad ke-18 oleh seorang ilmuwan yang bernama Iwan Ploth. Beliau berkita tergantung kepada sebab, bukan kepada pencipta sebab. Beliau gunakan lonceng. pada ada makanan, beliau hanya iseng mem memujikan lonceng. Dan ternyata setiap kali lonceng, beliau anjing bahwa ada makanan yang fokus kepada sebab. Paru-paru kita, lirikan mata kita tidak bertambah sedikit dan tidak berkurang sedikit. Sedikit untuk istirahat, untuk istirahat dan waktu. Cahaya yang banyak yang banyak menyuruh anak-anak kita menyuruh anak-anak kita hendaknya hendaknya mengkonsumsi ikan kembung daripada ikan salmon. Selain sekali memang mahal juga ikan salmon, memang mahal juga ikan salmon. Berada di daratan yang musimnya sangat ekstrim, humiditinya sangat rendah dikarenakan kayanya mineral yang terdapat pada satu butir kurma. Itu saja kita bisa ketahui bahwa ada yang menghidupkan, ada yang mengaturnya. Dia tidak hanya untuk menghidupkan dirinya, bahkan segala sesuatu membutuhkan kepada dirinya. Makanya, Allah. Allah urusi kita satu persatu. Allah kedipkan mata, akan langkah kaki kita satu persatu. Dan dirinya tidak menggunakan perantara untuk menggerakkan sekali so, hadirat Allah SWT. Mengapa al hayyub diwarangi dengan Al-Qayyum? Saya kata yang sama yang dipilih oleh Allah memang bertanggung jawab. Dan dia adalah pemimpin secara terus-menerus selama dia merasa bahwa dirinya laki-laki. Maka laki-laki berjiwa laki-laki. nisa. -laki. Dia tegak dengan andainya dari kandangnya ini terhenti sesaat. Bayangkan bila gaya gravitasi di bumi menjadi nol. Ilmu dirgantara dan dunia aviasi yang bawa pesawat bisa terbang udara tersebut tidak diatur oleh Allah, maka pesawat tidak akan bisa terbang. Makanya Allah Ta'ala mengatakan Apakah mereka tidak melihat bagaimana burung bisa mengepakkan kedua sayapnya dan terbang, sesungguhnya yang menggenggamnya adalah Allah? Dan bagaimana burung bisa terbang, seketika gaya tukikannya atau tekan udaranya, tapi karena ada gaya gravitasi yang berada di dalam bumi, ya Allah, kabarkan jauh-jauh di dalam Al-Quran. berada dari atas kita berada dalam gaya tekanan yang membuat kita perlu equalize. Makanya teman-teman, kalau sedang berada di pesawat, seringkali kuping sakit. Bahkan kalau di ketinggian 35.000 35 feet udara, sangat jauh berbeda dengan tekanan yang berada dalam perasaan laut. Dan itu sudah Allah jelaskan 14 abad yang lalu sebelum ditemukannya pesawat terbang. Sebelum ditemukannya roket sebelum Allah Allah SWT maka setiap di antara kita ketika kita melihat bagaimana Allah Taala mendesak la ta'khudhu sinatul wala dirinya sama sekali tidak pernah merasa sinah sinatun itu adalah kantuk ringan naum kantuk berat yang membuat sesuatu sama stabil dan tidak pernah menurun sedangkan manusia kelopak mata agar tetap stay kita butuh kopi untuk agar tetap melek. Sebagian mungkin ada yang shift malam dari pekerjaannya Sedikit saja, maka banyak ketidakteraturan yang, yang terjadi. Tapi Allah mustahil dari kelalaian itu. Dirinya maha sempurna. Makanya orang Yahudi yang mengatakan bahawa tangan Allah, Allah mengatakan, La ta'khudu sinatun wa Allah juga mengatakan, La yamassuna fiha nasabun. Wa la yamassuna. Setelah bekerja, manusia merasakan kelelahan ketika bekerja dan merasakan kelelahan setelah bekerja tetapi Allah tidak merasakan dan Allah Ta'ala ketika mengawasi, mengurusi alam semesta ini dirinya benar-benar mengaturnya sendirian dirinya benar-benar tidak butuh partner dirinya benar-benar tidak butuh pendamping dalam pengawasan, pengaturan sebab sesuatu yang butuhkan pihak lain maka dikandungkan sebagai Tah -tah. Dia adalah salat yang ilaihi kullu shay. Yang segala sesuatu itu menanjak menujunya Pada kita ketika mengetahui ada nama-nama Allah yang indah Maka kita diperintahkan oleh Allah al asma'ul Kita berdoa dengannya Dan juga beramal dengannya Memahami konsekuensinya Yang Nabi SAW sampaikan Inna lillahi Man ahsaha dakhala jannah Sungguhnya Allah memiliki 99 nama yang mengamalkan, memahami, mentadaburi serta memahami konsekuensinya. Ihsa adalah tentang pengamalan dan keyakinan atas pengamalan tersebut. Maka tatkala seorang di malam Badar beliau hanya bersama 311-an pasukan. Sebagian riwayat menyebutkan 313, sebagian riwayat menyebutkan 314, sebagian riwayat menyebutkan 315. Beliau hanya bersama 311-an orang yang awalnya tidak niat berperang karena mereka hanya ingin menjegat pasukan Abu Sufyan tapi di momen tersebut ternyata pasukan Abu Sufyan membawa pasukan-pasukan Quraisy lainnya dengan persenjataan yang lengkap maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa semalam suntuk diwetkan oleh maka beliau mengucapkan hal demikian sampai-sampai Abu Bakar sedikit menenangkan cukup ya Rasulullah cukup ya Rasulullah dan beliau sujud semalaman maka saat itu siapa yang tidak tertidur hakikatnya Berapa orang? Dua orang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat yang meriwayatkan hadis ini. Dan panji kepada orang yang takut kepada Allah dan taat kepada rasulnya. Maka doa yang sama ya hayyu ya qayyum. Ya ya Maka zikir ini adalah zikir yang membuat kita pasrah terhadap keadaannya Maka bila hutan kita telah melilit, bila keadaan kita telah memburuk, bila kacamata pandang kita telah buram, dan bila kehidupan kita telah membengkak dari banyaknya problematika kehidupan yang menjuritkan, ketahuilah ada hayun dia pula mengatakan la yamut. Mengapa perlu ditegaskan Hayun la yamut Rasakan kematian Satu-satunya zat yang tidak merasakan kematian adalah Allah Bahkan semua makhluk Allah berpotensi mengalami kematian. Setiap lembaran dan halamannya ada nama-namanya. Dan mengapa ayatul kursi adalah dia adalah ayat yang menjelaskan tentang Allah. Maka ayat al-fatihah adalah dikatakan ayat kelimanya adalah doa. Ih dinasara mustaqim Iya, tapi juga syiantar razaq. Oh, dia akan menikmati ibadah. Kata para ulama, ujian. Rahman Rahim pujian maji sebelum kita puji tetapi kita memuji Allah karena kita butuh tahu kepada siapa kita sedang berbicara kita merefleksikan dan merenungi keagungan pihak yang sedang kita pinta dan sedang kita ajak bicara maka doa adalah insyaallah radhiyallahu wasallam kalau kita perhatikan doa beliau tatkala doa ul karb atau doa ul karb al azim La ilah, beliau berada di titik nadir kehidupan. Tidak ada permintaan dalam doa ketika gelisah. Permintaan mereka, sebab permintaan mereka terlalu kecil, maka beliau mengatakan Robbi ini limaan Datanglah satu salah seorang wanita dalam kondisi malu. Allah mempermata serta berliannya wanita. Rasamal, Rasa berbuat kepada kami maka didatangkanlah ditawarkan hibah dari pekerjaan dan Nabi Musa maka Nabi Musa dapat berdoa bukan tentang permintaan doa adalah tentang komunikasi kita kepada Allah dan di antara komunikasi panggilan yang paling menyejukkan dia akan benar-benar membuat telinganya merasa nikmat dengan panggilan, panggilan tersebut memiliki banyak nama maka agar kita lebih banyak memuji Allah dan juga memuji orang-orang yang mulia dari kenangan ini baik hadirin Allah al qayyum al al qayyum ini sifat meninggal sifat mati makanya pada saat bila saat itu bukan sahabat mulia Abu Bakar yang mengingatkan atau dia terbunuh kalian akan balik kepada agama kalian yang sebelumnya mereka saat itu benar-benar diingatkan karena memang satu-satunya zat yang tidak akan pernah mati hanya Allah adapun rasul yang menjadi penyampai hidayah yang bisa meninggal bisa meninggal tetapi beliau hari salatu wassalam Tetap setiap kali kita bersalawat atas namanya Maka Tersampaikanlah salam itu kepada beliau Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri Yang menyampaikan Nabi tidak pernah ketinggalan zikir ini Setiap zikir baginya Dan kita hayati maknanya kalau kita berada dalam kesulitan dan kegelisahan. Demikian mungkin yang kami sampaikan pada kajian singkat di kesempatan kali ini. Mohon maaf bila kurang berkenan. Mohon maaf bila ilmu kami masih kurang. Dan mohon maaf bila uh, sedikitnya pertemuan kita pada kesempatan kali ini. Tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik. Shalallahu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. you